Contact with people would lead to cancers, would lead to reproductive problems, would lead to kidney failures, and even other forms of life would also be affected similarly. Phosphogypsum risk is also highly acidic in that it also contains radioactive material such as radium and heavy metals. And some of the heavy metals, lead, affects particularly children in that it slows down their brain development, particularly when they get to the age of 7. So then young ones exposed to this chemical would have that effect in their IQ and the rest of their life. The other heavy metals like cadmium will also affect cardiovascular functions of human beings. So this was highlighted that there has to be a mitigation measure on how this will be managed. And the next was emergency preparedness. The design of the factory did not indicate evacuation routes, assembly points, and provision of firefighting equipment, which is required for any factory to safeguard the people that are working in that factory. Corrosive and toxic process speaks to the same issue of hazardous waste, and sensitivity to a nearby river. There's a Kangona River which is flowing close to the site for this project. Having that risk to a sensitive aquatic environment meant that prevention of waste water getting to this river had to be done, but also that will also lead to protection of people downstream who would use the same water for various household and agricultural purposes. The other matter was to do with land ownership, and this was a recurring issue from all the submissions, in that ownership of the land was not clearly presented. What was presented was paperwork with the community and the group village headman, but we needed, as also required in this process, that the ownership has to be indicated through certification that goes to the Ministry of Lands. But we had also indicated that consultations with key stakeholders, Chitedze Agricultural Research, Malawi Bureau of Standards, Farmers Union, also needed to be undertaken so that they all contribute to synergize and provide to having a good project, fertilizer being produced, which will be safe and will contribute to agricultural productivity in this country. So these issues, after the resubmission and the assessment that has been done on 26 June and 14 July, have now moved to a point that moved both the technical committee and the board to now give the project a nod. So just to indicate the areas, parameters that were being looked at. And at this point, green is meaning that that aspect is compliant or there is low risk. Amber means that there is still some attention that's required, but that would not stop things to move forward at this point. And red means that there's a compliance breach or high concern. So the project description, baseline identification, which is looking at the prevailing circumstances at present before production starts, and impact identification, these are compliant as of this point. Mitigation measures is amber. There's still attention that is required, but this is one that was red in the May submission, but it turned to amber in the June submission because they had now spoken to the issues such as providing an effluent treatment pond that would then receive the wastewater from the factory, treat it. One of the treatment would be adding caustic soda or an alkaline material to reduce the acidity before it goes to the environment or the river. So it has moved to amber, and the environmental management plan has also moved to amber. On public consultations, there's still one red flag at this point that stands. There has been improved engagement, which has moved the rating to green, but we still flag the issue of land ownership because that process from our examination has not reached completion. Social safeguards, protection of the people around the socio-economic issues, and particularly looking at the villages surrounding the site for this factory, and also the workers, is at amber. There will be issues that need strengthening in the life of the project as we conduct our monitoring. Risk assessment has also moved to amber. We will be advising on air quality, the design of the chimneys, the length, and also managing when to be at full operation, taking in consideration the prevailing wind direction, again to protect the village that will be in the downstream of the wind direction. But risk assessment for this is at amber. Legal compliance is red because construction already started even before the approval was given. This is red because, again, the requirement is that all stakeholders concerned should advise and provide certification at the end of the day that a project can go ahead. But we are aware that in September 2025, construction started and continues to date. And throughout this period, MEPA has not intervened to stop, and indeed no other government agency, to the best of our knowledge, has stopped the construction. But this is a red because it's a matter to do with legal compliance. So in summary, the overall Asia quality as of today, in as far as MEPA is concerned, meets the statutory requirements and is rated green. As we go into the future, there will be areas that we'll be focusing on. I'll move on this quickly in that increased risk to air pollution is there, and our engagement and advice will be that they maintain control systems that will move this from amber to green. Increased noise pollution will need to be monitored in the life of the project. Fire explosion risks will also need to be taken care of by, among others, involving certified technicians to conduct regular inspections. Increased water pollution is a red at this point in that we will need to have close monitoring, engagement, and advice to the developer, and also to make sure that the effluent treatment plants are functioning properly to avoid any relapse or anything that will spill over to the environment and take everything back to a red situation. Disturbance of terrestrial and aquatic biodiversity is amber, need to establish a buffer zone, plant trees, and put measures that will control erosion and sediment, but also to look at aquatic life, whether there will be anything of effect to aquatic life that will need to be managed. Increased occupational health and safety hazards is red in that there's need to make sure that all workers will be protected and that their safety will be utmost. And some of the key issues are PPEs and also implementing an occupational health and safety plan and having first kid aids in place to make sure that the workers are protected. And lastly is increase in spread of HIV and AIDS and other STIs, in that the economic activity will attract many people to the area to seek their own economic gains, and that this area will also need to be monitored and taken care of. So just as I go to the end, to again reiterate that the mandate for MEPA as an independent regulator under the Act is to review, to evaluate, and make a determination, and that MEPA does not conduct the environment and social impact assessment. That is left for independent consultants who work with a developer and make submissions under guidance through the terms of reference or a contract with MEPA. The report preparation rests entirely on the side of the developer and their consultants, and we provide guidance at every step where that is needed and when it is sought. The service charter for MEPA, the technical review process is given up to 60 working days, and we make sure that everything is completed from initial submission to approval by the board within the 60 working days. And the case that we're discussing, at all points when a submission was made, it was addressed within 60 days. In fact, much, much less than the 60 days provided for. And this is the case with a whole lot of other projects that MEPA has looked at. from January 2025 up until now. Integrity, speaking to some of the issues that have come up regarding this, MEPA wants to indicate that integrity, independence, and credibility is held highest, in that the whole process is done according to the law and according to statutes that guide the mandates and what MEPA needs to do. So maintenance of a strict professional and ethical standards, as well as zero tolerance for conflict of interest, was paramount in this, and as that's the case with all projects that MEPA looks at. So finally, is that the delay largely came from the 9 months from July 2025 to March 2026, when the developer did not submit and also did not pay the gazetted ESIA fees that would have allowed MEPA to proceed instantly. And when they did in March, within 2 days from March, the process started rolling and the feedback was provided within months, as indicated in the chronology shared earlier. The current status, just to reiterate, is that the report was submitted 17 June and the necessary processes at technical level and board level were carried out within the month of June and July. And also to highlight the fact that the developer started construction and have not been disturbed at any point, despite the need by legal statutes that the construction should have waited for the ESIA certificate to be given. And the key issues to wrap up on is that the process is prescribed in the law, Section 31 of the Environment Management Act, that no person shall undertake any project for which an ESIA is required without written approval from the authority and except in accordance with any conditions imposed in that approval. The fertilizer approval delays were driven by the developer, and major concern from MEPA was due to serious hazardous waste and safety gaps. But the status as of today is that all levels in the approval, the licensing process, have now been completed, and the board has given a go-ahead. A certificate is yet to be issued after all final loose ends are tied up and submission of final document from the developer. I'll finish with the status of the project. I hope the pictures are clear, just to show that on top left is the superstructure that is already under construction. As you can see, there's no roof, but the walls are already up. And top right is the machinery, and you see the MEPA team, which includes myself, our chair of the technical committee, and the director of inspections and other members, looking at the machinery, which has already been planted inside. They started with planting the machinery on the foundation and then starting to put the walls surrounding it. And as we went to site, safety issues, bottom picture on the right, I hope it's clear there are people who are right on top of the trusses, and there are no safety issues, no harness, no helmets to protect their heads. And these are the issues that we were raising, that safety for the workers and the environment will have to be paramount. I rest here with the presentation and hand over back to the PS Natural Resources. I thank you for your attention. Honorable Co-Chairs, I think that's what you asked us to do, and then we hand back to you for engagement with our team. Thank you. Thank you, DG and PS, for that presentation, well elaborated and well explained. At this time, as at this point in time, I'll ask the members of the committee if they've got any questions in regards to the presentation to come in. I will take a set of questions so that we manage our time. So you take note of all the questions and you respond at one time. So I'm starting with Lilongwe Gampono, then Kasungu Central, Lilongwe Likuni. You want to come first? Okay, so the co-chair will lead, then Lilongwe Gampono, Kasungu Central, Lilongwe Likuni, and Nsanje Central in that order. I'll take the set of five first. Thank you. Thank you, co-chair. Ndikuthokozeni pondipasa mpata kuti ndiyankhe, ndifunse mafunso, koma ndimati ndipemphe kunena kuti chinthu ichi chikutsatidwa ndi anthu akumuzi, afuna amve mvemvemve chimene chachedwesa kapena chimene chachitika pa factory imeneyi. Ndiye ndikanakonda mukamayankha mafunsowa mutiyankhe muchichewa kuti munthu wakunsanje, wakuchitipa amve, ndipo akusatiranso zimene zikuchitikazi chifukwa tili ndi atolankhani mommuno. Ndiye chonde mutipempheni a PS mutiyankhe mchichewa. Funso langa ndilonena kuti andimwavomera kunena kuti kuyambira pamanayamba project iyi March mpaka mu June, I think munatha almost 9 months musanamve kwa developer kapena eni a kampani, ndipo pomaliziraso mwavomera kunena kuti chimenecho chinachedwesa kuti ntchito ipitirire chifukwa eni akeyo anakhala 9 months osachita chilichonse. Ndiye ndimafuna ndifunse kwa inu kunena kuti munachimva bwanji kuti 9 months musakumva chilichonse kwa anzathuwo amene eni ake akampaniyo 9 months? Sichinakhale kwa inu kuti mukanapitanso nkubwerera kwa iwo kuti, "Ah, kodi chikuchitika ndi chani anzathu? Tangoona kuli chete," inu ngati amene ndithu mumanthandizira munthuyi kuti pa zonse zimene ulangizi, upangiri wanu, zonse zimene mumanthandiza ndi inuyo, sichikanabwera kwa inuyo kunena kuti mupite kwa iyeyo kunena kuti, "Kodi tili pati pa ntchitoyi? Ndikuona kuti munangokhala 9 months palibe chilichonse." Ndiye ndimafuna mutiuze kuti chinachitika ndi chani 9 months tingokhala. Funso langa ndi limenelo. Zikomo. Before we proceed, I would want to make it known that we on live parliamentary TV, but we'll go offline at 1 o'clock because our parliament TV needs to get set for parliament sitting. So take note, at 1 o'clock we'll go offline. So members, can we limit our questions, like let's make them short. They will know, they will understand. Let's go straight to the point that we want to communicate. Thank you so much. Lilongwe Gampono, please. If you feel the question has already been asked, don't repeat. Let's move on. Thank you. Thank you so much, Chair. Opata Chichewa. Zikomo kwambiri, Chair. Of course, funso loyamba lilo lafunsidwa kale ndi a co-chair kuti after taona ma delays, kalondolondo wawo anali otani. Ndimafuna ndimve pamenepo, koma afunsa kale a Chair. So my other question is, Director, throughout your presentation mumatchula pafupipafupi za critical issues komanso ma red flags, koma simunatifotokozere kapena kupanga identify mwatsatanitsatani kuti ma critical issues iwo kapena ma red flags iwo ndi ati ati. Popeza komiti ino kupanga kalondolondo kapena kafukufuku woti chimene chachedwetsa project yabwino ngati imeneyi kuno ku Malawi ndi chani, ndiye mwina komanso ma red flag iwo mutabweretsa ku board yanu, anayankha kuti chani kapena anakuthandizani bwanji? Critical issues komanso ma red flags iwo. Zikomo kwambiri. Co-chairs, zikomo kwambiri. Anthu a Kasungu Central afuna nawonso afunseko mafunso mwachidule kwambiri ndi mwachangu. Bwana Director, bwana PS, ndimayang'ana annex yanu kapena kuti mndandanda wa zinthu zimene mumafuna kuti munthu afikire kuti akhale ready for licensing or ready kuti apite ku board. Zinthu zimenezi ndikaziyang'ana zikumakwana 17, ma boxes amenewa. Pa zinthu zimenezi, kampani imeneyi ikuoneka kuti zinthu 13 zinadutsa mu milingo yosiyanasiyana. China chimene mwachika green ngati kuonetsa kuti zili bwino, china chimene mwachika yellow kuti chofunika chigwiridwebe, ndi china chimene mwachika red kuti izi zikonzedwe. Za red izo zilipo 4, za green ndi za yellow zilipo 13. Akanakhala mayeso aku primary, tikanati munthu wakhoza, koma poti zinthu zachilengedwe ndi moyo, mutiunikira ndinu. Tikaona pa bracket imene leroli nkhani imene timacheza ndi anthu ena mmamawa inaoneka ngati yamanga nthenje, ndi nkhani ya ownership, imenenso inu mwayipanganso apa kunena kuti ndi red flag, ikufunika clarity. Ndimafuna ndingodziwa kuti pamene zinthu zililipa, in your opinion komanso as profession, kodi akampani imene yafetereza tingathandize bwanji kuti zinthu zimenezi zichitike, Amalawi athandizike? Nkhani iyi kumakambidwa ngati wina walakwitsa, tikulozana zala, koma nkhani yayikulu ndionena kuti anthu ali pa panic, akufuna thandizo la fetereza ameneyo. Nde funso langa ndilonena kuti mu experience yanu tingathandize bwanji ndi nkhani yaku lands ownership ya malo? Nkhani ina yayikulu so imene inakubwerapo apa ndayiona ndi ya legal compliance, imene mwayikanso kuti ndi red kwambiri. Basis yake ndiyonena kuti kumanga, anayamba kumanga zinthu zina zisanaloledwe. Ngati munthu, ndikugwirizana nawo kuti amenera kutero, chifukwa pa 9 months akanakhala sanamange china chilichonse, tikaona mitengo ya simenti, matransport, china chilichonse, even production cost yawo imene anayipanga project kuti azamangira chinthu ichi, it could afford off balance, sizikanagwira. Komanso tikaona mmene timacheza ndiwo, ananena kuti supplier wa equipment imene munayiona ija anawapatsa deadline kunena kuti ali ndi nthawi imene angabwere kunoku kuzapanga install ndi kubwerera, koma ngati zingadutse pamenepo, ndiye kuti kwinakonso zikhala zikupanga attract ma cost. Kodi zinthu zimene tili nazo pano, pa mavuto amene tili nawo, inuyo ngati boma lathu, bungwe lathu la Malawi, mungapangepo chani chothandizira kuti zinthu ziyendezi far and beyond zongoloza kuti apo ndipofunika kukonza, apo ndipofunika kukonza? We had COVID-19, kunabwera mankhwala osiyanasiyana, a lot of compliance issues were skipped chifukwa inali nthawi ya emergency. Tikuonanso ngati Malawi pano pa nkhani ya fetereza tilinso mu emergency, timafuna thandizo lanu. How can you come in and guide? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ma chair athu powapatsa mpata anthu akwambonalika ndi kwamaliri kuti ayikepo mlomo. Panali kalata imene inalembedwa pa 3 mwezi uno, koma kalata yalandiridwa dzulo. Timafuna tidziwe kuti chachedwesa kalata kuti ifike ndi chani. Komanso malo aja ati anapanga lease cha ma 70s ndi anapanga misplace mapepala, which means anapanga lease kuboma. Inuyo kusi munachitapo chani mwina kupanga consult mwina aku lands kuti munthu athandizike, mmene anene anzanga kuti Malawi ali pa emergency? Pa page 2 ndi 5 mwanena ati another regulator. Another regulator ndi ndani? Zikomo kwambiri. Nsanje Central. Thank you, co-chairs. Firstly, to appreciate the report from the ministry and authority. My concern has been on the other side being addressed by my colleagues, that is on kuti malamulo oti munthu asayambe kumanga factory asanapasidwe license aphwanyidwa. Kwamene chandiopsa kwambiri choti lamulo limaphwanyidwa inuyo mukudziwa, foti modisa mapikichala mnapitako, madziwa kuti munthu akutani, akumanga. Tsono funso la ine ndiloti do we need this provision of the law? Ngati opanga enforce piece of legislation yo akuona ikuphwanyidwa, tikuivomera, ndiofunika kapena ndosafunika? Was there any alternative? Panali njira ina yake kuti munthu uja akanapitiza kumanga, koma mwina in a legal way, kuti tathandize at that point in time, instead of appreciating kuti munthu akuphwanya lamulo, ife nkumavomereza? So ngati ine opanga lamulo ndapanga lamulo, ikuphwanyidwa, I think something is wrong. You cannot justify kuphwanya lamulo, koma pakhale njira. Ngati mukudziwa kuti pofunika china chake emergency, pamakhala provision yoti mugwise ntchito kuti munthu uja agwire ntchito yake within the legal framework. So that was my first issue, kuti tikuona kuti ma officers were able to know, but they decided kuti tiphwanye lamulo koma osapanga kuchina chilichonse kuti amuthandize. Funso lachiwiri, pa impact score matrix, zimene zasalira zambiri zikukhudzana ndi workforce, kuti mukukayikira kuti safety ya anthu idzakhala bwanji, and those issues will come into play factory ikatha, kuti Ministry of Labor want to issue a workplace certificate. Those issues will come into play. Are we not heading towards another delay in issuing a certificate for operation tsopano? Because without that certificate, that factory will not be operational. Do we need another inquiry at that point? What are we doing now together with the Ministry of Labor to address those issues so that we support the developer kuti nkhani iyi ikamafika kumapeto, factory zakhale kuti ikuyamba kugwira ntchito, palibenso ma issues ena? Lastly, co-chairs, ntchito yonseyi amene amagwira ndi ma consultants amene ali listed by MEPA. These are list of consultants that they have approved. Ndetaona kuti amabweresa ripoti, nkubwezedwa, kubweresa ripoti, nkubwezedwa, kubweresa ripoti, mpaka na zina kufika kumapeto uku. What does that tell us? Because ngati munthu yomwe unena kuti uyuyu ndamene tikudziwa kuti akapanga zoyenerera, ndimayembezera kuti akapanga address all your issues. Akamabweresa ripoti, ndekuti abweresa ripoti yolondola, soyeza kuti sipakhalanso delay in terms of how many times somebody submits the report. What does that say to us? Thank you, Chair. Thank you. I'll take the last two. Also, let's go to them. They respond first before we take another set of questions, because there are many. Thank you. Over to you, PS and DG. Zikomo kwambiri, acheya athu, macheya athu nonse komanso komiti yonse. Chichewa tiyesera, chikamabenthuka mutikhululukira. Zambiri anthandizaso anzanga. Tinafunsidwa kuti nchifukwa chani panatha miyezi 9, nchifukwa chani munakhala chete. Sindikudziwa kuti tenga masulire motani, komano udindo wathu ngati minister komanso ngati MEPA ndi regulator. Aliyense amene akufuna apange chitukuko ku Malawi, timayenera kuti tizimulangiza kuti mutere, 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 ndipo timamulangiza kuzera mwa consultant amene developer amasankha yekha pa mayina amene amapasidwa, chifukwa tikanakhala kuti timapanganso ndifeyo a minister kapena MEPA kumusankhira consultant, bwezinso uli mlandu so wakuti munamupitisa uyu ndi amene akuchedwesa. Nde atapasidwa ma terms of reference kuti akapange ndi consultant uja, udindo wathu umakhala kuti timudikirire. Nde ndinene pano kunena kuti ma ESIA awo amasiyanasiyana. ESIA ena mwina within 3 months makhala kuti mwathana nayo, kutengera ndi zimene afuna kupanga. Pali ma ESIA ena amatha kutenga mwinaso 3 years akuyendabe, amatha kuyenda mma phases. Chitsanzo, anzathu awafuna kuti kumbira rare earth, alongosola anzanga, anayamba kalekale, zikupitirirabe chifukwa chimakhala chinthucho chili complex. Nde mwina mwake timadikirira kuti mwina consultant wawo waona kuti chifeterezachi ndi chi complex factory, akuyena kuti apange zinthu azizukute asanabwere, kuopa kuti ngati tikupitapita azatipanga accuse kuti kumwatipasa consultant nde mukubwerabweranso. Mwina bwezi pano tikuyankhanso mlandu wina, koma ndimangofuna kulongosola kuti zimasiyanasiyana in terms of level of engagement amene akupangayo kuti zikhala motani. Tinafunsidwa kuti mutaona ma red flags mukupangapo bwanji? Ma red flags tinazaonano atapanga submit pa 17 June. Tinazanena ku parliament committee yathu kuti tikuyembekezera yankho pa 15. Anadusa pang'ono, anazabweresa pa 17 June chaka chomwe chili. Mpamene nuno titazukuta ichi mukuchiona apachi, mpamene timaonamo ma red flag kuti apo palicho, apo palicho, apo palicho. Ndipo tikatero sitimauza kuti kampani yalephera, ayi. Udindo wathu ndikuwauza kuti taonamo izi, zabwino ndi izi, za green ndi izi, za red ndi izi, konzani mutipasenso. Process imene talongosola payi, akakonza pamene tikupereka good news kuti board imene inakumana dzulo tali nano kuti approve, ngakhale pali tiwiri titatu, koma panopo ngati boma tikhoza kunena kuti chinthuchi chikhoza kutheka. Mangofuna kuyankha pamenepo. Ndiyankhepo funso limodzi nsanapasira anzanga. Anatifunsapo ena ake kunena kuti mwanena kuti "and other regulators", others iwo ndi ati? So anzanga alongosola, koma tikamakamba ESIA reports through the consultants, pamakhala anthu osiyanasiyana. Anatchula kuti amayenera kukhala pa technical level amayenera kukhala 11, 4 ochoka m'board, awa ndi acheya chabe ochoka m'board, ndi 7 independent. 7 aja ndamene tatchula chakuti ngati munthu akukamba za fertilizer, ndikuti ifeyo ngati MEPA, ngati unduna, tipeze expert wa za ma fertilizer, kaachoka kuchitedze, kaachoka kwa Vumbwe, wamadzi akhale menemo, wa land akhale menemo. Timakhala ndithu different people kuti chinthu cha tikamamulangiza munthu chikhale ndi upangiri wa ma experts. Nde ndipanga nangoti others, komano atha kupereka in details. I think Nsanje Central munena kuti munthu waphwanya lamulo mukumulola, ndetitani? Chinthu chikanakhala kuti tagwesa, mwina bwezili pa mlandu waukulu kuposa umene mwina tili nawo lero. Komano anapanga contravene mu September asanapangenso submit ma issues ena ndi ena, koma chifukwa cha public interest ya fertilizer imene anatchulapo ena, kufunika kwa fertilizer, tinaona kuti mwina tizaona ndi mene zikhalire. Komano tinali ndi mphamvu ndi ulamuliro ogwesa chimene chocho chifukwa chinaphwanya lamulo. Mwina kudzera mwa mpando munaonapo titakatseka Presscane, kutseka chifukwa chakuti yaphwanya malamulo, koma tinaonanso public interest. Koma for your information, ma engineers awo a investor uyu anagwesa chimenechi kufika pa half. Ma engineers awo mukuti iyayi, it's not compliant, ndikuwagwesera. Koma sinali boma, sinali MEPA. Koma mwina tikanakapondapo ife ndikugwesa, mwina bweziso ili mulandu. Komano tivomerezana nanu kuti we looked at public interest kuti mwina tizaongolera zina ndi zinazo, ichi chikupita choncho. Komano ndipereke kwa DG, kenaka kwa Achilima, muonjezere mwina ndi mwinamo malinga ndi mmene tafunsidwa mafunso ku nyumba ino. Zikomo, Chair. Zikomo kwambiri a PS modzera mwa co-chair. Ndiyankhe funso la Lilongwe Kamphuno. Anafunsa kuti panali ma critical issues, kuti ma critical issues amenewa ndi ati. Ma critical issues anatuluka pa submission yomwe tinayiona pa 22 May. Chachikulu chinali madzi omwe azachoka ku factory iyi, pachoti factory iyi kupanga ma fertilizer oti mmakhala ma chemicals, kapena titi mankhwala okuti ndi moyo wa munthu umusokoneza mapapo, umusokoneza kupuma kwake, komanso kuti munthu akhoza kukhala ndi ana patsogolo. Chachikulu nchoti moyo wa munthu suzakhala ukuyenda bwino. Tikamati munthu, tikuyambirira omwe akugwira ntchito pa factory pa, kapena titi omwe adzagwira ntchito pa factory pa, ndi anthu ali madera, midzi yoyandikana ndi pomwe factory iyi ikapangika. Ndi ma red flags amenewa anatuluka kwambiri pa submission ya May, ndiyomwe tinawuza kuti pa zomwe mukaona. Izizi zinthu pa number one kuti zikonzedwe. Submission ya June, zinthu zimene zija anaziwunikira kuti tizayika madamu oti azizatsukuluza ndi kuchepesa ululu wa madzi omwe akutuluka mu factory iyi, kuti asaononge chilengedwe komanso asayike miyoyo ya anthu pa chipsinjo. Nkhani ina inali ya utsi omwe uzatuluka mu factory iyi, kuti pa design sanayikepo zima chimney. Kuunika kwathu kumakhala kuti utsi uja ukamatuluka, timadziwa tonse munthu ukayatsa moto, utsi umayenda pa ground ndikumapita mwina ngati m'manyumbamo kwa neba kumasokoneza anthu ena. Ndi nkhani yoti pakhale chimney. Chimney imayenera kukhala yayitali bwino, 20 meters, kuti utsi uja uzapita mlengalenga. Mukawutulutsira pa height manager, umapita mmalere, sumatsika ndikuopseza miyoyo ya anthu omwe ali pafupi pa ndi malowa. Chimney yomwe ikuoneka pa picture yo, height yake siyayikulu kuti utsi uja uzapita mmwamba ndoti uzatsika. So kuunika kwathu kunali kuti zinthu izi zikonzedwe, ndipo tikaunika choncho, amene akuti engineer aziyike no pa design kuti akamba kumanga zikhale kuti zinthuzi azikonza kale. Nde pa 22 May ma critical issues anali amenewa. Kwamene amazaperekanso, titawunikira ma issues amenewa, anali atakambapo kuti tipanga chonchi, tipanga chonchi. Matrix yomwe tinaonetsa kumapeto, yomwe ikuonetsa kuti pa zinthu 17, zinthu 13 azikonza, imeneyo ndi ya Juni. Ya May panali chinthu chachikulu, makamaka ma critical issues ndatchulawa. So iyi ya Juni yomwe ili pa 13 ndi yomwe yadutsa pa 26 July ku technical committee ndi ku board pa 14 July, chifukwa choti zinthu zija zatsikano to 13. Matrix imeneyo ndi ya June. Kwa matrix ya May inali ndi ya critical zopseza miyoyo ya anthu kuchokera ku madzi otuluka ku factory ndi mpweya otulukanso ku factory iyi. Mundilole ndipite ku funso la kalata yomwe analandira yowaunikira kuti technical committee yaganiza motani, kuti kalatayi inalembedwa pa 3 July koma ayilandira pa 12 kapena 13 July. Komiti itakumana pa 26 June, masiku otsatira inali kuti anyamata athu ndi ife tilembe zonse nkuzika pamodzi zokuti tiawunikire. Koma mmene timalemba zimenezo, consultant tinayankhula naye kale, ndi kalata mmene imapita anali atauzidwa kale kuti submission yanu ya pa 17 June yadutsa, koma mudikirire kalata yomwe tikutumizireni yowunikira zonsezi monga mwalamulo kuti zinthu zimayenera kukhala zitalembedwa. So ngakhale ayilandira pa date yomwe ayilandira, koma anali atadziwisidwa kale. Ndilekere pamenepo ndi mafunso omwe anatsala pa list yomwe anafunsira. Zikomo. Chilima kaye, then. Mwina. Is there anything remaining? Yeah, mosafuna kubwereza I think panafusidwabe, ndimafuna ndichitebe clarify pa ma red flags, alipo angapo, including ma project ena, mercury, use of mercury, cyanide and so on. Pali tima red flag tingapo, koma ndimafuna ndingonjezera kuti so paliso ma green flag, and those help us kuti so tipange decision final. Ma green flags, ikakhala project yoti is supported ndi boma, it is responding to development agenda, pali zinthu zingapo zimene timaunikira kuti tikamachita weigh final scoring as a group, sikuti ya munthu mmodzi, koma timanga anthu onse aja, ma sector osiyanasiyana, timakhala ndi ma flag amene. Apapa red flag inakula kwambiri ndi ya land ownership ndi hazardous waste. Tinayisiyabe as ena kanachula one honorable kuti skip. You will notice kuti this has passed. Even pa May paja sikuti tinai chifukwa ena timachita to cancel there and then kuti this red flags are just too many, stop it, no more attention project. Koma ma red flag anatuluka and yet we still submitted kuti please correct these things. Red flag ija isakhale amber. As of now, ngati mnaona ichi, that matrix, the legal compliance is still a red flag. in particular about operation before licenses and also ownership not being very clear. Koma we have still passed it. Zina zinthu zoti can be addressed as we move on. Ndimaona ngati pamenepo we are being very proactive. We have seen green flags in this project and so we have not stopped it. Mudati mwafuse, when we visited the factory, we talked to many. Nobody from MEPA came to say stop because you have no license. We could have done that. Mapanga operate, it's a major structure, a lot of investment, and yet MEPA could have gone to give them a fine or even to stop them from further operation. Koma timaona kuti pali ma green flag ambirimbiri and this is a very important project. We are allowed to discuss, and so I thought I should. Zambiri akamba kale my colleagues. Thanks very much. Chair, issue ya land. Okay, lastly. Ya, zikomo kwambiri, Chair. Ndimangofuna ndiyankhule ku nkhani ya land on